Huwag ka matakot, sige lang kasi siya nagko-control sa'yo. Alam niya yan, oh, sige. Jab mo, jab. Yo, jab straight. Oh. Bukas yung ano mo. Yung guard mo bukas. Oh, sige. Okay, jab. Lapitan mo, lapit ka. Jab. Huwag ka matakot, sa lalay lang naman yan. Sige lang. Sige. Sige. Jab, jab. Jab. O, gamitan mo straight. Puro tama yun. Sige. Cover mo yung mukha mo. Kitang kita yung mukha mo. Habang tumutulak ka pero coveran mo. Okay, jab. Lapitan mo, lapit, jab. Jab. Sa mukha mo tirahin. Yan, sige. O, straight, sabay mo ng straight. Yan, o, lapit. Yan. O, sige, huwag ka matakot, diretso mo lang. O. Tingnan mo yung kalaban. Sa kanya ka tumingin. Tingnan mo yung kamay, yung mukha. Oh. Kung saan siya lulusot. Oh. Okay, jab. Jab. Jab straight. Yan, oh, lapitan mo. Yan. Sige. Sige. Taas lagi ang glove, taas. Yan, oh, sige, jab. Jab. Oh, body shot. Body shot, yan, ganyan. Pag nakita mong open banat, oh, sige. Oh, body shot, body shot. Sige, jab mo, jab. Jab. Yan. Yan. Sige. Nagulat. Sige, pasukin mo, pasok. Oh, pasok. Oh, jab, jab. Jab, yan. Sige, huwag ka matakot. Oh, jab. Oh, jab sabay lip hook. Sige. Yan. Sige, lapit. Oh, lagyan mo ng bounce yung paa mo pag umaatras ka. Oh, bounce, lagyan mo ng bounce. Yan, oh. Sige. Okay, lapit lang. Tingin sa kalaban. Yan. Suntok. Jab, jab, jab. Huwag ka matakot kasi alalay lang yung ano niya dyan. Okay. Okay, lapit ka. Oh, bukang-buka si ano. Ken, sige. Sinasamahan mo ng pa kasi. Paano ka masala yan? Sige, oh. Oh, sige, lapitan mo. Oh, sige lang. Bigyan mo ng konting palamala. Bigyan mo ng konti para yan. Tira, boom. Sige. Yan, sige.
Sige, lapit lang. Tumingin ka. Tumingin ka sa kalaban. Sige. Sige, jab. Jab, jab. Jab, straight. Sabay mo na kagad, jab straight kagad. Yan, uppercut. Sabay mo ng pusa. Meow. Meow, meow. Sige.